Turabaramukije bakunzi b'ibiganiro vya radio televiziyo Isanganiro. Ku nama uno munsi tuvuga indero. Neza na neza ubuzima abanyeshure bo muri kaminuza y'u Burundi babayemwo, dufatiye ku bijanye no gufungurirwa mu buraro bisigaye vyemewe kuri bake. Turaraba kandi ingurane y'agafashanyo bita prêt bourse mu gifaransa isigaye igorana kuboneka. Abafungurirwa baragabanutse. Dufashe uturorero ku kigo ca kaminuza co kumutanga, abafungurirwa bararenga gato 50. Mu kigo co mu Kamenge hafungura abanyeshure bangana 147. Muri kampisi Rohero, mu kigo co muri Rohero, uko bahora bafungurirwa ku murango ntibikibaho. Hafi 50 barafungura mu kigo ca kaminuza y'u Burundi c'Ikiriri. Utwo n'uturorero mu bigo bimwe bimwe vya kaminuza. Kaminuza y'u Burundi, nk'uko tuvyerekwa n'urubuga ngurukanabumenyi rwa kaminuza y'u Burundi, ifise abanyeshure barenga 12,000. Ingurane y'agafashanyo ka kaminuza y'u Burundi ariko prêt bourse karagora kuboneka, rimwe na rimwe kagateba amezi 2, 3, eka mbere hari naho ashika ku mezi 6, kandi vyari bitegekanijwe ko kaboneka ku kwezi ku kwezi. Aho rero abo banyeshuri ba kaminuza ako gafashanyo niko bategerezwa gukoresha mu buzima bwabo bwa misi yose, bakabaho, bakariha aho baba, bagafungura, eka bakagura utwo bakeneye twose kugira ngo ivyigwa vyabo bigende neza. None ni kuki ingurane y'agafashanyo muri kaminuza y'u Burundi ihora igorana kuboneka? Kubera iki hoho igitigiri c'abafungurirwa biboneka ko kigenda kigabanuka? Iyo mpinduka ifise ingaruka zimeze gute ku bumenyi bw'abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi? Hakwiye iki kugira ngo ubumenyi bwa kaminuza bw'abanyeshure ba kaminuza y'u Burundi bugarukirwe mu guteza imbere uko abo banyeshure babayeho? Nivyo dushimikira ko muri kino kiganiro. Ku nama uno munsi turi kumwe n'abatumire batatu. Maître Jean Samandari, umukuru w'urunani Bafashe Bige, urunani rw'amashirahamwe aharanira agateka ko kuronka inyigisho mu Burundi. Maître Jean Samandari, turakuramukije, tuguha n'ikaze mu kiganiro ku nama. Murakoze kuduha ikaze. Professeur Pierre Claver Kantabaze, uri umwigisha muri kaminuza nderabigisha mw'ishure kaminuza nderabigisha NS, ukaba kandi waranonosoye ibijanye n'inyigisho. Amahoro neza. Mwaramutse. Kaze ku nama. Murakoze. Turi kumwe na Merius Rusumo, uri umunyamabanga mukuru wa CNIDH, ni umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu mu Burundi. Amahoro neza. Mwiriwe neza, murakoze no kwikaze. Kaze ku nama. Murakoze cyane. Muhinga bw'ivyuma hari Aimé Toussaint Mitebutsi, abafata amasanamu ni Dorine Uwimana afadikanije na Edgar Nibogora, uhagarikiye kino kiganiro ni Leonce Bitariho, kuri mikro muri kumwe na Alain Désiré Bukeneza. Tubaha ikaze kandi tumenyeshe ko muri kino kiganiro twari twipfuje kuba kumwe n'ubuserukira ubushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi, eka kumwe kandi n'ubuserukira kaminuza y'u Burundi. Abo nabo ntitwashoboye kubaronka kuko badashima kugira ico bashikirije. Isanganiro, inama isumba ingimba. Tubandanije na kino kiganiro, ikibazo ca mbere tugitumbereze kuri Merius Rusumo, uri umunyamabanga mukuru wa CNIDH, umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu. Umvirije uno munsi abanyeshuri ba kaminuza y'u Burundi biragorana, rimwe na rimwe barateba kuronka ingurane y'agafashanyo bita prêt bourse, birateba, birashobora no gushika ku mezi 6. Iki ucakira gute nko mu mugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu mu Burundi? Murazi neza yuko mu vyo mu w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu ujejwe harimo gukurikirana ivyerekeye indero, ni ukuvuga agateka ko kuronka indero ishemeye. Kandi ikwiriye, ni ukuvuga droit à l'éducation. Ivyo navyo ku ruhande rwa CNDH ni uko kuba umuntu afise uburenganzira bwo kwiga, ivyo bisigura yuko leta ibicishije ku nzego zayo itegerezwa gushiraho, gufata ingingo zose n'ibitegerezwa gukorwa vyose bishoboka kugira ngo umuntu ashobore kwiga bitamugoye, ari mu buryo butuma aronka indero y'akanovera, agashobora kwiga atangorane nyinshi agize, zimwe uvuga uti atari zimwe zimuvuye ko wenyene kubwo gito bwiwe, mugabo ibindi vyose vyagiyeho kugira ngo ashobore kwiga neza kuva akiri muto gushika kaminuza. Ni ukuvuga yuko aronka uburaro bwiza, afungurirwe neza, ashobore gutunganizwa ibindi vyose bituma umuntu avuga ati ndi mu buzima bwiza butuma nshobora kwiga neza. Nibyo twebwe dushimikirako cyane. Ubwo buzima muti bwiza, ariko tumvise ko hariho akagorane, iyo ngurane y'agafashanyo iratevye. Mbega harabaho kuvugana hagati y'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu CNIDH n'abakurikirana ico kibazo, cane cane tuvuge tuti ubushikiranganje bubijejwe bw'indero n'ubushakashatsi? Twamye tuvugana kuva kera. Ngira ngo muramaze kumva umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu uriko urashikiriza ivyiyumviro vyawo, haba no ku maradiyo ibicishije ku menyesha makuru, no muri raporo duheruka gushikiriza n'amashinga amateka mu mwaka uheze, harimwo igice cerekeye indero mu gihugu. Hanyuma ibwirizwa rigenga umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu, mu ngingo yayo ya gatandatu irabitegekanya neza yuko umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu utegerezwa guhanura inzego ubisabwe canke uvyitumye wonyene ku bibazo vyose vyose. Rero aho ndashimangiye cane ku bibazo vyose vyerekeye agateka kazina muntu. Murumva rero urumva kirimo. Nico naco kirimo, kuko mu gihe natwe turafise amatwi, turakurikirana ibimenyesha makuru, byaba ibivuga n'ivyanditse, tukumva ko ivyo biriko biravugwa. Rero igihe ikibazo nk'ico kiriko kiravugwa, murumva yuko umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu utokwica amatwi. Duca tuganira rero nabo vyega kugira ngo tumenye igituma iyo myidogo ihari n'icokorwa. None nk'ubu uye muri CNDH mubiha insiguri yihe, ubonye ko dufatiye nk'agafashanyo karatevye, bategeza kukaronka ku kwezi ku kwezi, ariko karatevye birashika no ku mezi 6, niyihe nsiguro muca mubiha? Insiguro tubiha twebwe nuko dutegerezwa kumenya ibigorana, ni giki gituma iyo myidogo ihaba, ako gafashanyo gateba. Iyo ni insiguro duha, kuko dutegerezwa kubaza tukamenya ni kubera iki ivyo biba. Murazi yuko umuntu ashobora kuvuga ati hariho gushaka guke, mugabo turabaza tugasigurirwa, tugahabwa insiguro izi na ziriya. Nibaza yuko ntovugira hano, ariko insiguro twoyiha nuko mu majambo make nuko si ikintu ciza mu gihe uri umuntu wifuza yuko agateka ko kwiga ku mwana canke ku munyeshure gategerezwa kubahirizwa. Nico twovuga, kuko gica kiza kugabanya, dufate ishaka n'ubumenyi, rimwe rimwe no kugabanya akanovera k'indero n'inyigisho ku banyeshuri. Ego, mutomoye rero, Merius Rusumo, muri CNDH mubonye muti ugufungurirwa muri kaminuza y'u Burundi vyagiye bigabanuka, ibitigiri n'ibito, agafashanyo nako kagaca gateba, agateka kabo ku kwiga rero karafise ikibazo. Mu gihe wumvise ko hari imyidogo, twebwe tubanza kuraba mbega n'ibintu vyiyadukije gutyo nyene. Turazi neza yuko kera bagaburira abanyeshuri muri kaminuza, mugabo isi igenda itera imbere, twarize n'ahantu tutagaburirwa. Atanu umunyeshuri n'umwe yagaburirwa, abanyeshuri bose bariga kandi bakagira ubumenyi bwiza. Mugabo bamwe bari mu bihe vyiza, tuvuge condition nziza, bararonka uburyo bukwiye, abandi nabo abavyeyi bakimenya ku batashobora kubironka kuko baca babibahereza. Rero kuri twebwe twavuga yuko hariho amategeko yahinduwe, niryo ryaterambere, isi igenda iratera imbere, ibintu bikagenda birahinduka. Ariko rero ikiba gikenewe nuko igihe bihindutse umuntu yifuza guhindura ibintu twibaza yuko aba yicaye akanoganza neza, akanonosora neza, utaravye aho amaso agera, ariko ukarabana kure y'aho amaso atagera, ukaraba vyose, ingorane zose zishobora kwaduka, uravye uburyo ufise, kuko burya uba ufise uburyo ubonye uburira ku meza n'amasahani yera ameze neza, ntiwoca uvuga nawe udashobora kuguranya amasahani n'iyo meza bati sinofungura, uca uvuga uti reka jewe mbe ndafungurira kuri ya masahani yandi abayebaye, nisasire n'agakaze nifungurire ngaho. Rero nakuvuga iyo ushizeho ufashe ingingo, ubanza ukazinoganza, ukaziraba neza ko atangaruka mbi zizozana ku burenganzira bwa buri mwana, buri munyeshure mu kwiga. Reka ako ko biboneka ko uri kumera nk'utomora ugira uti hariho gutera imbere mu mategeko, ariko no kuraba kandi ko atagusubira inyuma mu bindi, turakagaruka ko gatoya. Maître Jean Samandari uri mu runani Bafashe Bige, urunani rw'amashirahamwe aharanira agateka ko kuronka inyigisho mu Burundi, agateka k'indero, wumvirije namwe uno munsi ubuzima bw'abanyeshuri ba kaminuza babayemwo, ibi bijanye nuko babayemwo muri Bafashe Bige, hari ico mubiziko, murabizi? Yego me turabikurikirana, kanatsinda urunani Bafashe Bige rukurikirana ibijanye n'indero, ruhurikiwemo amashirahamwe akurikirana ibijanye n'indero. Ibi bibazo rero abanyeshuri bo kuri kaminuza bafise bijanye cyane cyane ubuzima butoroshe barimwo, bivuye ku kubura agafashanyo, ingurane y'agafashanyo ku gihe, turabizi kandi turabana bamwe turababona. Ni ukuvuga yuko rero ni ikibazo gihambaye cyane cyane ku ndero y'abana bacu, kuko iyo burya waraye udafunguye biragora neza gukurikirana n'ivyigwa. Ivyo rero birashika, izo ngorane muca mumva yuko zifise ingaruka mbi ku buzima bw'umunyeshuri, na cyane cyane kuri abanyeshuri bari kuri kaminuza. Maître Jean Samandari, agafashanyo karateba amezi 3, 4, eka mbere naho bishika ku mezi 6. Muri Bafashe Bige iki muca mucakira gute mucumvise? Yego me turagerageza gukurikirana, na cyane cyane ubushikiranganje bujejwe ivy'indero, kuko nibwo bubazwa ubwa mbere. Ubwa mbere twarabajije ababijejwe, cyane cyane abajejwe gutanga iyo mfashanyo, batubwira yuko biva ku ntonde, les listes définitives, ku ntonde mu ntango y'umwaka usanga batararonka urutonde nyezina rw'abanyeshuri. Ariko urumva yuko iyo nimvo sinovuga ko ari imvo ifashe cyane, kuko abanyeshuri baba biyandikishije bose bazanye ibisabwa byose, wewe warujejwe kubakurikirana ku munsi ububazi ubufise ico gitigiri. Kumbure murabona yuko uyu mugambi wo gutanga ingurano y'agafashanyo watanguye mu mwaka w'2018, uriko uratsimbatara imyaka irenga 3, 4 iriko irahera. Nibaza ko kumbure hariho ivyagiye biragorana, ariko twosaba ko iki kibazo cyane cyane ababijejwe bocicarira kugira ngo ntikizane ingaruka mbi ku buzima bw'umunyeshuri, na cyane cyane kungene ashobora kwiga atekanye. Umutima uri mu nda. None Maître Jean Samandari, agafashanyo kabonetse kuri ayo mezi 6, muti hari ibibazo bimwe bimwe bijanye no gutunganya intonde, ariko ahandi hoho ikibazo kiba cabereye he? Ikibazo nk'uko twabajije umuyobozi ajejwe ivyo, ico gihe bari baduhaye iyo nyishu, ariko murumva yuko na twebwe ntitwanyuzwe, ni inyishu itatunyuze, na nico gituma nk'uno munsi turonse aka karyo keza, tuhava dutanga n'impanuro nk'icokogwa. Ariko utarashika nko ngaho urashobora kubona uti batanze imvo, ariko nkamwe murashobora kubona muti hoba hari izindi mvo ziri nyuma yuko gutevya ibintu, gutevya gutanga ako gafashanyo. Izo ntazo nomenya, kuko sinohava nishira mu kibanza c'ubijejwe. Yaba yari ngaha kumbure niwe yari kuduha imvo nyamukuru twese tukazumviraho, ariko turumva yuko ari ikintu kibabaje, kuko nugufyinisha nugukina ku buzima bw'abana bacu, nukukina ku buzima bw'abanyeshuri. Murana nk'umunyeshuri yaje ava ruguru atagira icepfo ca ruguru, agaca amara amezi 2, 3, 4, 5 ataronse ka gafashanyo, mbere birafise ingaruka mbi. Hari n'abanyeshuri bashobora bahevye bagaheba nyene, bagaheba agasubira iwabo, agasubira ku gatumba, kuko ubuzima bwanse yuko bufata ashobora kwihangana muri ico kiringo cose, akabona yuko adashobora kubaho kuko ubwo buryo leta yari kumuronsa yabubuze. Ivyo vyarashitse. Reka turagaruka. Professeur Pierre Claver Kantabaze, uri umwigisha muri kaminuza nderabigisha NS, ukaba kandi wanakurikiranye cane ibijanye n'inyigisho. Turiko turavuga ugufungurirwa muri kaminuza y'u Burundi vyagiye bigabanuka, vyemewe kuri bake, hanyuma ingurane y'agafashanyo irateba. Umwihwezo wawe nuwuhe? Ico novuga bwa mbere nuko ubwo buzima abanyeshuri bo muri kaminuza y'u Burundi babayemo si bo bonyene, harimo n'abandi, cane cane abanyeshure biga muri kaminuza ya Ndabigisha NS, aho bo kuva iyo shuri ishingwa ntibigeze bahonyuza ikirenge mu buraro, ntibigeze bafungurirwa kuva ibayeho, barimenye. Hanyuma buke buke no muri kaminuza bigenda uko. Rero twebwe ico tuvuga, agafashanyo turabona yuko kaza gatevye, hanyuma kandi ivyo bigaca bigira ingaruka mbi ku vyigwa. Ubu turabona abanyeshuri benshi basiba, tukabona mu ishure abanyeshuri benshi basinzira, tukabona benshi abanyeshuri benshi usanga bafise inguvu nkeyi, inguvu nke, ugasanga mu maso bikiboneka yuko hari ikibazo. Ugasanga umunyeshuri karasinzira, usanga umunyeshuri ntariko arafata ivyo uri kurigisha, eka ugasanga nukuri na waje n'ikibazo ugasanga si hari ndaka kumviriza. Kenshi ugasanga bivuye yuko mubiri wiwe hari kibuze, mubiri ashonje. Uno munsi urashobora kubona uti muri izo ngaruka, uravye uti hariho abatameze neza bariko bariga, hari nk'uwoshobora guhunyiza mu ishure. Hari abagira bati nko mu ishure urasanga abanyeshure kandi baba bakuze, ariko ngo bagahunyiza mu ishure. Ni benshi cyane gose bahunyiza. Kandi simwe vya kera umuntu yavuga ati hashushe masaa 6 ndahunyije, saa 3 saa 4 umunyeshuri imbere yawe ugasanga arahunya, ariko arahunyiza. Hari nawe tubwiye tugenda wishire amazi mu maso, ariko igitiro kohera. Ariko utoje ndo wasanga rero hariho nk'abanyeshuri ugasanga kubera yuko bigoye kubabaho, aho usanga rero nk'abanyeshuri baraye kwizamu, hari nk'abanyeshuri usanga bari mu ya société de gardiennage, agatura mu ishuri ave ku kazi. Hari n'abanyeshuri usanga bagenda gukora mu bubare, Urumva nabo bagataha amasaha yisununuye. Ivyo bica bibaremeretse. Ibica bimereza, hama bigaca bigira rero ingaruka, kandi ingaruka zibi zo mu ishuri. Usanga umunyeshuri ntashoboye kugira gukurikira ivyigwa, ugasanga yatonze 4:00 aragiye. Abandi nabo ugasanga nukuri birabagoye cane gose. Pierre Claver Kantabaze, uri umwigisha nivyo, mbega uri kurumviriza uko Marius Rusoma muri CNDH yagize ati amategeko aragenda ahinduka rimwe na rimwe, mbega uravye Burundi buri mu karere eka no kumwe n'ibindi bihugu, ibi mubisigura gute mu bijanye n'indero, uravye ko ibindi bihugu bigenda bitera imbere? Mu isanzwe yavuze yuko umushingantahe Rusuma yavuze yuko ngo ari iterambere, ahubwo jewe mbona yuko ari no gusubira inyuma, ko nta terambere riza risubiza umuntu mu buzima abayeho. Iterambere riha ubuzima bwiza urigezeko, ariko vya prêt-bourse kenshi ingurane y'agafashanyo. Ingurane y'agafashanyo, hari aho washaka rimwe na rimwe bitava ku gihugu, ariko bikava ku muntu abafasha igihugu, les bailleurs, cyane cyane ibanki y'isi yose ikavuga uti abantu mufasha abantu bakeyi, kandi aba bantu ari abantu bisununuye, aho twushize inguvu hariya mu gwaruka muri enseignement de base, hajya atishira inguvu hariya mu bana bakiri batoyi, aba nabo barakuze kandi bakaba bazi yuko ari abana b'abantu bifise, ariko ugasanga barihenze. Nk'abana, nk'abanyeshuri biga kuri kaminuza y'u Burundi canke ishuri kaminuza nzeye ndabigisha NS, benshi ni abana b'abarimyi, ni abana atayandi mwikomo bafise, abana b'abantu nuvuga nti bateye imbere, bari mu mashuri privé, mu mashuri privé. Amashure yigenga. Yigenga. Aba nabo rero usanga atari mikoro bafise, ugasanga rero kagafashanyo kaje ari ndandikize kandi kaza gatevye, rero kagaca kabashira rero mu ngorane z'ubugesera. Ariko kenshi na kenshi, ko nabivuze, amareta araho bati eka muko tugira iki, nawe banza ugira iki, ugasanga rero iyo ntuzeye abo muri kaminuza amafaranga rero turayabatse. Aho rero wari wagitanguye uti ingaruka ubona zica zibonekeza ku bumenyi nizihe? Ingaruka ni nyinshi gose, ni nyinshi. Abanyeshure wa mwanya wufashe bari kucigwa, uwo mwanya nta nguvu bakifise, novuga ki, concentration nta Nta shaka rinini bashiramwo. Na motivation, baca badebukirwa n'ivyo ubahaye ico gikorwa. Urumva ntibabikora nkuko bote kubikora igihe boba batunga bari mu ishuri bamerewe neza. Rero natubona yuko n'umwimbu wabo uca wa mutoya. Hanyuma babivuze n'abandi, hari n'abandi rero n'amashuri bashobora kuyaheba, avuye ruguru araje ashike muri ubwo buzima, aravuga ati jewe ubuzima jewe sinshobora kubandanya nabubamwo. Amashuri ugasanga arahevye, agiye kurondera ico rirenza ahandi. Reka turagaruka gato, tugaruke kwa Merius Rusumo, umunyamabanga mukuru wa CNIDH, umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazi na muntu. Mwamaze kubivuga, wumvirije ibi bibazo abanyeshuri ba kaminuza y'u Burundi barimwo, ingaruka mubona nizihe? Twebwe ingaruka tubona za mbere nuko nkuko namwe mwari muhejeje kubivuga, nuko habaho kudebukirwa mu kwiga, mu vyerekeye kwiga, kuko burya iyo utari mu bihe vyiza vyo kwiga ushobora kwiga neza. Hariho guheba amashuri. Mu by'ukuri murabona abantu baza muri kaminuza benshi, cyane cyane nk'iyi kaminuza y'u Burundi ya leta, nuko benshi usanga ari abantu bava mu miryango ifise amikoro make, uretse babandi nyene baba babaye ariyo barungitse tubwe orienté hariya, bava hanyene mu miryango imeze neza. Hariho rero uretse ivyo hariho n'umwanya muto usanga abanyeshuri bahaye ivyigwa, ugaca usanga bagiye mu vyo kurondera ico basahiriza mu kuzobaho muri iki gisagara, kuko murabona nk'abantu baba bavuye hariya kure, Macankuzo, Muyinga, Makamba, Rutana, ni kure. Hari nabo usanga ngaho badafise n'inshuti zobasahiriza mu kubaho. Umva muri ico gihe bica bibagora. Hariho n'ikindi c'inda z'inshushu. Murabona kubera babuze ingurane y'agafashanyo. Babuze, ugaca usanga rero ahuye n'abamwereka ibisayangana cyane, ugaca usanga rero birabananiye kwigumya no kwifata. Ibyo biba cyane cyane ku bigeme. Mugabo birashika n'abahungu nabo bagatwagwa n'abafasoni babifise, nabo nyene ugaca usanga bagiriye yuko niko kwa guca bamwe bandura n'indwara zindi n'ibindi bya gutyo. Rero ikintu nyamukuru twebwe cadushimikira ko haca habaho n'ubumenyi buke, ubumenyi busubira inyuma. Busubira inyuma, kuko burya igihe utaronse umwanya wo gushira mu mutwe gusa icigwa, ugaca ubivangatiranya n'ibindi kugira ngo ushobore kubaho, uzokwitwa kuri kuriga. N'ahandi uca usanga n'umuntu aronse n'amanota make, avuga ati nzoronke ugwete gusa kwerekana ko nize, mugabo ubumenyi ukazosanga ari buke. Muramaze kumva na mwebwe naho wumva umuntu ariko aravuga n'agafaransa n'ukuri, wowe nyene ukibaza uti iki gifaransa niko kiravugwa n'umuntu wo muri kaminuza, wowe nyene ukamaramara. Umva hari ivyasubiye inyuma cane. Bica bisubira inyuma kubera umuntu aba yize atari atamerewe neza. Ariko Merius Rusumo hari hako wari wacishijemo Pierre Claver Kantabazi yagize ica kivuga ko ti amategeko agenda ahinduka. Mbega none uku kuntu amategeko agenda ahinduka ntimubona none ko hari icasubiye inyuma? Aha ho nagomba kuvuga kuko igihe yavuga nakoresheje ijambo iterambere, yaryumvise ukundi, mugabo je nashatse kumubwira ingene isi igenda ihindagurika. Igenda ihindagurika, kuko hari umukuru w'igihugu bavuze ngo ibihugu biteye imbere, wacavuga ati ahubwo si ibihugu biteye imbere, ni ibihugu bifite amahinguriro menshi. Uwo yari Mobutu. Ariko yishura abafaransa. Rero ni ukuvuga yuko ningene isi igenda igenda. Amategeko amwe bita mu gifaransa retrograde, asubira inyuma, ni ya yandi aza yonona ibintu, amaza agira atuma ibintu bitamera neza. Nk'ubu none ibijanye n'akafashanyo ka kaminuza, kera babaha agafashanyo bita bourse, uno munsi babaha ingurane. Hari gutera imbere canke hari gusubira inyuma? Ivyo kubwanje nufatira no kuvyonzi no kuvyo bamwe baba barabayeho. Hariho ibihugu usanga niyo bourse batayitanga. Hariho abandi nabo ibindi bihugu bitanga ingurane, bivana rero amategeko niyo mwavuze na mwebwe. Hari abatanga ingurane, hariho abandi bavuga bati twebwe turaguhaye amafaranga uzotegeza gukorera leta imyaka kanaka imbere yuko uja mu bindi. Ivyo rero ayo n'amategeko aremereye nk'amabuye. Gusa urashobora kuraba uti ico twebwe twoshimikira ko hano, mbega bourse batanga kera yari ifise agaciro kangana gute ugereranije n'ingene ubutunzi bw'igihugu bwari bwifashe, n'ingene ubuzima tuvuga ibiciro ku isoko vyari bimeze. Uravye Burundi no munsi nyamukuru twategeze kugira, kuko yabo ibiciro bimeze neza n'ubutunzi bwisunuye mu gihugu, ukavuga uti aya mafaranga ndamuhaye arashobora kuyabaho mwo n'amezi ane, aho nta ngorane vyari biteye. Ingorane gusa aho zihagaze nuko mbega buryo bahaye abanyeshuri ubu kugira ngo umunyeshuri ashobore kubaho neza, mbega turavye ubutunzi bw'igihugu ngene bwifashe, tukaraba ibiciro ku isoko, inzu yo gupanga ko ategeza gupanga ivyo asuma, mbega ivyo biratuma uwo munyeshuri abaho neza. Ariko uno munsi naho hari ico kibazo naco cuko iyo ngurane iteba. Aha ico rero ni kindi naco. Ico ni kindi kuko twari ku kibazo ca mbega ayo mategeko arakenewe ko kuba yaragiyeho ico nticari kibazo. Ikibazo twari uko mbega iyo mfashanyo irakwiye, mbega ifashariza ku gihe. Kutaza ku gihe ni kibazo kigira kabiri. Kuko uwo wayageneye aba yakeneye, kandi kugira ashobore kwiga neza, amerewe neza, atunganiwe, atekaniwe, nuko ako gafashanya bagafise. Iyo rero kaje gateba, muca mwumva yuko gica kiza naco ko gusongera isibe. Ibintu bica biba bibi. Reka turagaruka Maître Jean Samandari, wumvirije zino ngaruka mumaze kuza murashikiriza, ingaruka nyezi namwebwe mubona muri bafashe bige nizihe? Muti urabona ko ako gafashanyo nivyo amategeko agenda atera imbere, ariko ko gateba, ingaruka nizihe abanyeshure batanafungurirwa mu buraro bwa kaminuza? Ingaruka nk'uko bagenzanje bamaze kubivuga ni nyinshi cyane kandi si nke, kuko burya ako gafashanyo kasaidia kafasha abo banyeshuri kubaho, kugerageza kubaho, kuko nk'uko mugenzanje Merius aje kuvuga ati mbega ayo mafaranga ako gafashanyo k'ingurane arakwiye? Adakwiye, ariko arafasha buhoro buhoro, hagupfa bozanzama niko bavuga. Ivyo rero iyo kabuze kataje ku gihe, ibintu bica vyunyuka. Yarasanzwe afise ikibazo cyo kubaho nako gafashanyo, nayo ngurane y'agafashanyo idakwiye, ubu rero kabuze, muca mwumva yuko ingaruka zica ziba umurengera. Nizijya professeur Petro Caravere yavuze, aho usanga umunyeshuri ategerezwa kurondera ingene abaho, kuko burya mu ntarara inzara akazinduka inzigo, ntashobora kuja mu ishuri atariye, atafunguye, ataryamye, yaraye kumbure mu buryo budasanzwe, kuko hari abo usanga nk'akazu kangana imetero 3 kuri 3 babayemwo muri ako kazu abantu 6 7. Camwumva rero nk'abantu 7 mu kazu k'imetero 3 kuri 3. Mbega baryama neza? Navyo nyine usanga bitoroshe. Iyo rero umunyeshuri atabayeho neza, no kwiga ntibimworohera. Ntibimworohera, hoho yaraye ubusa mu ishuri, ategeza gusinzira, ategeza kuguma yiyumvira ingene ahaza guca uno munsi kugira ashobore gufungura. No kuvuga naho mubona mu ishuri, ntaba ari mu ishuri, wobona umubiri gusa kuri mu ishuri, ariko ivyumviro ntibiba biri mu ishuri. Iyo ni ingaruka mbi, ntaba ariko ariga. Hama ikindi naco nkuko naye namaze kubishikiriza, hari abafise umutima udakomeye, uhuha, araye ubusa 2 3 umubona yacitse ku gatumba. TJ ubu buzima ntabwo namenyereye, ndovuma nza kwirwa ndarima, ariko kazima bampa ivyo kurya. Iyo ngiyo nindi ngaruka. Nago ndacabandanye kuri rindira gatoya. Hama ivyo byose rero ataryamye neza, atafunguye, muri kuyunguruza hoho nibisanzwe yibiyunguruza n'amaguru, kuko muri ayo 60,000 bamuha ntiyori hamwe na bisi, ntivyoshoboka, agenda n'amaguru, kumbure ni sport. Ariko muca mwumva yuko uwo munyeshuri mu buzima bwiwe bw'umunyeshuri butaba bumworoheye, ari kibazo, aba ari kibazo. Rero iyo ari kibazo no kwiga ntiyiga neza, ni izina gusa ngo ariko ariga, ariko ntavyo aba ariko ariga. Reka turagaruka gato dusubire kwa professeur Pierre Claver Kantabaze uri kurumviriza bino. Mbega ko hari abanyeshure bake twavuze tuti mu bigo vya kaminuza bafungurirwa, ariko ako gafashanyo rimwe na rimwe kagateba, mbega bibaye uko hari haba ariko barafungurirwa bobo buke buke, nta kibazo mu bijanye n'inyigisho bamwe babona ati abandi bobo bariko bararonka? Ivyo bisanzwe abanyeshure batekerezwa gufata ku rugero rumwe, ariko hajya uko mu bisanzwe abafungurirwa, jewe n'ukuri sinovuga nti naba bafungurirwa, ariko ngira ngo nabageze bariko baraheza, ngira ngo kuko ngira ngo bati bafise ibikorwa vyinshi, ariko igihambaye nuko bose bofatwa kumwe. Uti mbega none gufungurwa kuri bose vyokunda? C'est la question. Hari ikibazo vyokunda. Mu bisanzwe leta yafashe intumbero, umugambi yuko bakura gufungurira abanyeshuri bigenda bigabanuka. Bigabanuka. Umugenzi wanje yavuze ngaha turi kumwe, yavuze yuko hari ibihugu, hariho abo bagaburira, ibihugu bimwe bimwe bagaburira, hari ababikuye, hari abandi baha amafaranga, ahandi babaha ingurane, ahandi ugasanga baragaburira. Je ndazi aho bagaburira, kandi rero leta igaca kuko izi yuko hariho abanyeshuri benshi, hamwe bo batoga abanyeshuri boca bagira iki, boca aya mashuri, leta ica igabanura ibiciro. Ni ukuvuga ko rero amareta araba uko abantu bayo babayeho. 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 Umuntu araba ubwa mbere uko abanyagihugu, abenegihugu babayeho, hanyuma rero niho ica afata politike ijanye ibereye kugira ngo abana, urwaruka rw'igihugu rushobore kubandanya amashuri. Uti kubera iki? Erega ikibazo kirakomeye cyane gose. Mu bisanzwe byose hajya ubuzima bw'imbere bwose hajya ni ku ishuri, niho utangurira. Uzosanga mu myaka iza abantu baraba ivy'igihugu ara akagwi kamwe, hakaba abandi rero, abandi bakumiriwe bakubera iki? Bataronse iki? Bataronse kuntu babananya amashuri. Kuko bahevye. Bahevye. Usanga rero ni abana b'abantu bamwe, abana babifise, kuko nibo bashobora kugira kwana ayo mashuri. Hanyuma usanga umwana w'umukene kandi yari afise ubwenge, ko yabuze uburyo, usanga umwana amashuri yarahevye. Ikiganiro ni ku nama kuri radio televiziyo Isanganiro. Uno munsi turiko tuvuga indero, tuvuga cane cane ubuzima abanyeshuri ba kaminuza y'u Burundi babayemwo, na cane cane ko hari ikibazo kiboneka ko abanyeshuri bafungurirwa mu buraro bwa kaminuza bagenda bagabanuka. Hari kandi n'ikibazo c'agafashanyo bita prêt bourse mu gifaransa, ingurane y'agafashanyo iteba rimwe na rimwe kuboneka. Ku nama turi kumwe n'abatumire batatu. Turi kumwe na Maître Jean Samandari arongoye urunani Bafashe Bige, ni urunani rw'amashirahamwe aharanira agateka k'indero mu Burundi. Turi kumwe na Professeur Pierre Claver Kantabaze, ni umwigisha muri kaminuza mw'ishure nderabigisha, mw'ishure kaminuza nderabigisha NS, yanakurikiranye kandi ibijanye n'inyigisho. Hari kandi Merius Rusumo, ni umunyamabanga mukuru wa CNIDH, umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu. Twari twifuje kandi kuba kumwe n'abaserukira ubushikiranganji bujejwe indero n'ubushakashatsi, eka kumwe kandi n'ubuserukira kaminuza y'u Burundi, ariko ntitwashoboye kubaronka, ngo ntibashima kugira ico bashikirije. Tubandanije rero na kino kiganiro, Merius Rusumo, uri umunyamabanga mukuru wa CNIDH. Uno munsi uravye ico kibazo turiko turavuga c'agafashanyo gateba, mbega uno munsi none iki kibazo cobazwa abandi? Murazi ibibazo byose, na cyane cyane vyerekeye agateka k'abantu, bibazo ubwa mbere na mbere leta. Leta aha mu vyumve ni ukubicisha mu nzego zayo nshingwa ntwaro, nshinga amateka, nkenguza amateka n'izindi. Aha rero tuvyumve, ni leta ubwa mbere n'uyo bibazwa, kuko mwashaka n'abashinga izo ngingo ngenderwako ni leta. Hanyuma abandi bafise uruhara muri ivyo, hariho abavyeyi, kuko leta irashiraho amategeko, irafata ingingo. Murazi ko kera hari ingingo zo kubagaburira, mu nyuma sinzi ko vyavuye ku bwinshi bw'abanyeshuri canke bimwe professeur yavuga bati ni demokarasi mu vy'indero. Ivyo rero biratuma haza harahindagurika ibintu, ko isi igenda irahindagurika nayo nyene. Mugabo rero leta nayo imaze kubishira ngaho, natwe dufate abavyeyi, inshuti n'abagenzi. Natwe turafise uruhara kuko no gusubira inyuma ku ngaruka imwe ituma nawe nyene ivy'indero bitagenda neza. Abavyeyi benshi kubera bazi ngo abanyeshuri ngo ubu ngo bararonka imfashanyo, bamwe bavyita ngo barahembwa, Baca bareka kubafasha. Baca bareka ati: "None ubu ntuhembwa, ndondera kwiki? Ubu nzoraba bari umunawe." Rero ugaca usanga nawe ntamenye yuko ka gahembo umwana aronka kadakwiye. Ivyo rero vyari bikwiye yuko abavyeyi, inshuti n'abagenzi tumenya yuko dukwiye gusahiriza. Nobamenyesha Ariko yuko hoho batabishoboye, mwagiye mugira muti mu bihugu bimwe bimwe barafasha bisunze uko abantu babayeho. Abavyeyi batabishoboye bafashe nuko gute? Munciriyemwo, nico nagira mvuge. Nagomba mvuge yuko igituma n'abo bavyeyi bamwe bamwe bavuga bati: "Ubu rero wewe uravuyemo kurahembwa", nuko baba bafise amikoro make, akaba abona hariho izindi ngorane afise, avuga ati: "Fuma ugumana nayo, ayo na jewe ntayo mfise." Nuko barabona umuntu afise amikoro make, kuba yafise nta ngorane. Nobamenyesha yuko na jewe narigeze kugira ingorane kubera ibihe igihugu caciyemwo. Mara imyaka 2 bourse itanashikira mu mahanga iyo nari umuhisi, umuvyeyi wanje n'abandi inshuti baramfashije, ndabandanya ndiga. Mugabo nayo banje kumererwa nabi gatoya umwanya yuko ibintu bija ku mungiro. Rero abavyeyi nuko bokwita abavyeyi muri rusangi, ni kuvuga baba ba inasenge, ba inaruma, bakuru n'abavukana bufasha. Hanyuma abandi bogira uruhara n'abanyeshuri. Abanyeshuri nabo nyene Ubwabo. baragifisemo uruhara. Ubwabo, kuko mu gihe uburyo butarashika ntiwo kwihebura. Gerageza urabe uko wowe urabayeho mwiteka. Aho rero ndabihagarariye ko cane mwiteka udataye ubwoko. Hatabaye za nda z'indaro mwavuga. Hatabaye za nda z'indaro z'ishushu, hatabaye kwiba n'ubugira iki, mugabo ugafuma uraba ingene woba urabayeho, ukarondera n'ico woba urakora, mugabo ufise mu mutwe uti: "Iki niko ndagikora, ariko ikintu mpa ikibanza ca mbere ni vyigwa." Ukajinyika mu majambo make, ukiga. Ego, munyamabanga wa Nuko novuga. CNDH. Ariko Pierre Claver Kantabazi yagize ati iyo agiye afatanya n'ibindi bintu haraho inyigisho zica zigira ikibazo. Erega ico ni ukukimenya. Uko nukuri, ibyo muvuze nukuri. Mu bisanzwe twavuze tuti icobaye ciza nuko umunyeshuri ashigwa mu mwanya canke mu bihe vyiza cane, ndavuze neza vyiza cane, bituma atakindi kintu mu mutwe ashiramwo atari cigwa gusa, atari kwiga gusa. Mugabo Abafaransa nibo bakunze kuvuga ngo ari impossible ni neteni. Umva, bidakunda nta kundi. Iyo rero ubonye yuko hariho ibintu bicumbagiye gatoya, uca umenya gucumbagira nawe. Ngo uyivunitse yiga gucumbagira. Uca uraba ingene wo nawe wotunganya ukiga, basi nta kundi. Urumva aho nta kundi. Nivyo na professeur yavuga ati haraho mubwira uti: "Genda ushira amazi ku maso." Aba yabonye tu uwo muntu biramugoye, arafise ishaka ryo kwiga, ariko ndabona yuko bimugoye, ntamwirukana. Hariho uwageze kunyirukana ari uko abonye nigoroye ngize gutya, mugabo aca aranyirukana amayinga 2 niga ndi kwidirisha. Ariko ntiwari ushonje? Oya. Nivyo ndakubwiye, muri ivyo bihe nabaye nategereje kuja gukora, nkaba ndushe, mugabo urumva ndigorora, aca aranyirukana amayinga 2. Rero ni ukuvuga yuko ucuraba ingene wokora. Yego, kare wahora uronka 80%, mu by'ukuri ntuzoba ukironse 80%, kuko hari ibindi bigoye. Nivyo bimwe navuga ubwa mbere bica bituma habaho gusubira inyuma mu bumenyi. Yego. Reka turagaruka turangiza kucokogwa. Tugaruke kwa Maître Jean Samandari. Uri kurumviriza uno munsi abanyeshuri ba kaminuza bigiye biragabanuka kubafungurirwa, abandi nabo ahandi naho ukacubona ingurane y'agafashanyo irateba. Ibi bintu abafise uruhara muri iki kibazo bibazwe bande? Egome, nk'uko mugenzanje yarahejeje no kubishikiriza, ikibazo c'indero. Umuntu wa mbere kibazwa ni leta, kuko biri indero niyo ifatirwa ko vyose, n'iterambere ry'igihugu rifatira ku ndero. Niryo shimikiro. Niryo shimikiro. Naba natwege turi ngaha uno munsi nuko twaciye muri ico gisata, nuko twaciye ku ntebe y'ishuri, kuko tutaca ku ntebe y'ishuri ntituba turi ngaha, nimwari kudutumira. Murumva yuko indero burya ni kirumara muri vyose. Umuntu rero wa mbere abazwa ico gisata ni leta, biciye no ku nzego zayo zose. Ni ukuvuga leta itegerezwa gukora ibyo ishoboye. Leta n'umuvyeyi wa bose, n'abanyeshuri barimo. Mbega amashirahamwe yoyo bafashe bige, dufasha akarorero amashirahamwe mweho be nta ruhara mufise kugira ngo ibi byose bimeze uku, kugira ngo namwe mugire ico mutereye? Egome, amashirahamwe nayo nyene nari navuze nako ndagenda kuri umwe wese. Ariko haba ibikozwe n'abashirahamwe, haba ibikozwe n'uwari we wese, akora yunganira leta. Niyo ifise ikibanza niyo ca mbere. Ifise ikibanza ca mbere. Twebwe rero ku ruhande rw'amashirahamwe natwe turabifisemo uruhara. Nico gituma rero nk'ubu mwadutumiye muri iki kiganiro kugira ngo tugire ico dushikirije cofasha leta yacu y'u Burundi, leta mvyeyi, kugira ngo ejo canke hirya y'ejo ifate ingingo zibereye kuri urwo rwaruka rwo muri kaminuza, ruri muri kaminuza, aribwo Burundi bw'ejo. Urumva rero ko ari uruhara nabwo nyene ruhambaye. Aba kabiri ni abavyeyi. Abavyeyi nabo nyene barafisemwo uruhara, kuko umwana ukimuvyara utegeza kumukurikirana gushika arenze ibigero. Ivyo rero abavyeyi bamwe bamwe baradehuka kuri ico kibazo c'indero c'abana babo. Profesere Karaveri yavuze ati uravye nk'abari mu mashuri, muri kaminuza zigenga, benshi barahigwa n'abavyeyi. Urumva hariho abavyeyi, si abavyeyi bose, hariho abavyeyi bumva ko ikibazo c'umwana, c'indero y'umwana wiwe agifata mu minwe. Ariko suko boba ari uko bifise babishoboye. Abo kumbure nuko abazi akamaro k'indero kandi abishoboye. Kandi abishoboye. Ariko rero n'abarya abandi babirimizi, twebwe turi mu birimizi, natwe dutegerezwa kumenya yuko ikibazo c'indero y'abana bacu kitutegerezwa kuduhanga, dutegerezwa kugifata mu minwe. Aho leta itashoboye gukora ibi n'ibi, twebwe abavyeyi dutegerezwa kubikora, kuko navyo nyene biri mu vyo mu bisabwa abavyeyi. Nkuko mugenzi wanje Merius yarabivuze, n'abanyeshuri rero nabo nyene barafisemo uruhara, kuko ugiye ku ishuri uteza kubuzi intumbero, uriha intumbero nyamukuru ti mbega ngomba gushika kuki? Umunyeshuri ari ku ishuri, intumbero ya mbere nuko aheza amashuri yiwe akaronka urupapuro rw'umutsindo. Reka turagaruka gato urangiza kucokogwa, tugaruke kwa Professeur Pierre Claver Kantabaze. Uriko urumva aba bariko bashikiriza uruhara muri iki kibazo, agafashanyo k'abanyeshuri ba kaminuza y'u Burundi ni ingurane, ubu karatevye, ntibafungurirwa neza. Uno munsi uruhara turubaze bande, tubibaze bande, tugire tuti ibi bintu ko bitariko biragenda neza, ninde yobibazwa? Nibaza nk'uko abana babivuze, uwa mbere vyo biraba ni leta. Utweke leta kuko ni itunganya inyigisho kuva mu mwaka umwe kuva mu mwaka 1090 harabaye inama yerekeye ivy'indero mu gihugu ca Thailand. Muri iyo nama rero havuyemo ikintu gihambaye. Ibihugu vyemeje yuko ata mwana afise imyaka yo gutangura ishure yoguma muhira. Kuva aho rero harabaye gose iterambere cane gose. Abana batangura amashuri y'intango. Nukuri bariyongereye ku rugero ruhambaye. N'izindi ngingo zagiye zirafatwa, ni ukubwira nko mu mwaka w'2005 barakuye amafaranga y'ishure yatuma abana bamwe bataja mu ishure. Nsubima gatoyi, harabaye muri mashuri yisumbuye amashuri ya komine yagiye arabaho, ariko rero muri kaminuza ntibigeze yumvira kwakira abo banyeshuri. Ubu rero bafise igitigiri c'umurengera. Mbega ayo mategeko kantabaze umuvuga ubwo ntiyoba ategeka leta mu bijanye n'inyigisho zo ku rwego rwo hasi, muri kaminuza bikaba umenga nta tegeko rihari yuko leta itegerezwa kugira ico ikoze? Naho vyagenze mu isanzwe bashize uruhara runini mu mashuri y'intango, ariko bagira kaminuza n'amashuri yisumbuye harabaye akarusho kaboneka, ariko muri kaminuza rero ntibigeze bubaka amashure, ntibigeze biyumvira kwakira urugwaruka. Ubu rero kaminuza ifise urugwaruka rwinshi idafise itatekanije uburyo kwakira. Aho rero niho haca haba ingorane. Ubu hamfete nta planification, uvuga nta planification ihari, nta migambi itomoye cyane gose ihari kuri aba bana baza ari benshi kwakira kugira ngo bashobore kwiga. Raba nk'umema hariho n'abanyeshuri batura ikibazo ca leta, ariko bati mwebwe ntimuza muri kaminuza ya leta, genda handi. Ugasanga benshi rero nta na mikoro bafise, bamwe n'amashuri barahevye basubiye kuja kurima. Mbega ikindi naco kumbure tugenda turangiza, abanyeshuri ba kaminuza, abanyeshuri ubwabo mugize bagiye baragaruka bamwe bati nabo barafise uruhara. Ico naco mwe mugisigura gute? Ego, kuko novuga nti ntawujya akatamugoye. Kandi harabavuga ati sonza wigumye. Birashika sonza wigumye. Ubonye nta kundi bigenda wasonza ukigumye, urumva rero kandi ukabona yuko mukugwanje nawe nyene ejo yize muri ukuniko ndiga, ariko yahije amashuri aho cobahi gatoyi inguvu bakizera nabwo ubuzima bubi babayeho ntiboca baheba. Baheba. Reka turagaruka gato mu misegonda mike ya Merius Rusumo muri CNEDH. Uno munsi mugira muti hakogwa iki kugira ngo ubuzima abanyeshuri ba kaminuza babayemwo bwisununure ku neza y'indero mu Burundi? Twebwe icambere na mbere tuvuga nuko hofatwa ingingo zose zishoboka, kandi uzifata nawe se ubundi ni leta, kugira ngo icambere na mbere hoho ibitegekanijwe bikogwe mu kiringo byateguriwe ko gukorerwamo. No kuvuga yuko nk'ubu murabona ingingo zarafashwe z'uko botanga kajya kagurane ko bokabaha mu kiringo categekanijwe. Ico ni cambere. Hanyuma turahimiriza yuko sico gusa nuko n'izindi ngingo zose zishoboka barashobora kubanza kuraba bati izi ngingo twari twarafashe mbega zaragize ico zishikako kibona gifashe ciza, bakagira icigwa cyo kuraba ko bimeze neza. Ego. Bashobora gufata icigwa bakaraba bati mbega bimeze neza, vyagenze neza, kuko 2018 turi mu 2021, ni imyaka 3 irakwiye kugira ngo ushobore kwevariwa cyangwa kuraba ko ibintu byagenze nk'uko wari wabitegekanije. Hanyuma hasanzwe hariho utunenge twose twaramaze kwibonekeza ku guteba n'akanenge ka mbere. Hanyuma harakwiye no kuraba ico naco mu by'ukuri na twebwe turavyemeza ivyo ubutunzi bw'igihugu sikirenga nk'uko tubizi. Hanyuma n'ibiciro ku masoko biguma biduga, mwashaka na twebwe duhembwa na leta siko tutidoga, bamwe turidoga mvuze tu na jewe nja mu bahembwa na leta. Uri mu bande? Urumva no kuvuga yuko ntireka kwidoga, Murumva abarimu, abaganga baki bose bavuga bati ibiciro byaraduze. Rero nuko horabwa ubutunzi bw'igihugu ngene bwifashe, ibiciro ku masoko, hanyuma twagira, sinzi ingene bivuga je mu Kirundi, adapter, ukadapta ibintu. Tukaraba ingene twojana n'ibihe. Ujana uringaniza ibintu, ibihe ngene bimeze, ubutunzi ngene bwifashe n'ingene ibintu byifashe ku masoko, kugira ngo, kuko nibaza yuko, kandi niko natwebwe tuvyumva muri CNDH, ikintu c'indero ni ikintu co gufata nka nkama, kuko burya indero utayitunganije neza uca umenya yuko nakazoza k'igihugu n'ibindi byose biba bipfuye. Uzogira umuganga mubi, ugire umwarimu, umwigisha mubi, ugire iki. Mwamaze kumva na mwebwe ugeze ahantu wumva umunyeshuri wa kaminuza ariko arakuvugira igifaransa, wenyine ugaca uhumiriza, ugahumiriza amatwi ariko arumva, mugabo ugahumiriza umwe ntubone n'uriko arabivuga. Muca mu manama mwamaze kuvyumva, muca bica bibahereza iciyumviro, kuvuga yuko abo bantu ni abantu bayize mu mutwe, afise ibintu igihumbi mu mutwe, adafise gusa kwiga. Kandi mu bisanzwe umunyeshuri yategeza kuba afise mu mutwe kwiga gusa, ibindi bikazoza yarahejeje amashuri. Ako kamo rero mugatera leta muti nigarukire indero cane cane iravye ko abo banyeshuri babayeho. Turi kuri ico, duhagarariye kuri ico, ibindi sivyo turiko, turi kuri ico kibazo cyangwa ugafashanyo bo bagarukira. Hanyuma ikigira kabiri nuko ikindi cokogwa nuko abavyeyi, ni ukuvuga n'inshuti, natwe dusahirize leta mu gihe tubonye yuko bigoranye. Turi mu gihugu, turi mu Burundi, ntiduce duheberana abacu ngo barahembwa, ngo ego natwebwe biratugoye. Mugabo burya urashobora kuwuzirika ukavuga ati naho bingoye, jeho narayahejeje, ndiko ndarengana, reka ndabe kuwo nawe yoshika naho najiwe n'imiburiburi nageze. Ndangeze. CNIDH nayo igiye gukora iki? Atwebwe nkuko biri mu ngingo ya gatandatu y'ibwirizwa rigenga umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka muntu, dufise ico dusabwa kimwe, gikorwa kimwe muri bitatu dufise cerekeye guhanura inzego tubisabwe n'izo nzego canke twebwe nyene tubonye yuko ari nkenegwa ku kibazo cose ico ari cyo cose cerekeye agateka kazina muntu. Muca mwumva rero agateka ko kwiga, umunyeshuri ari mu bihe vyiza vyo kwiga, murumva yuko ivyo bitwega nivyerekeye agateka ko kwiga ku buri mwana wese w'u Burundi. Urumva rero ko dutegerezwa kubandanya duhanura. Ico gikorwa turagikora mu maraporo, turavyandika. Mu vyegeranyo. Turahura nabo bategetsi nyene, aba murantunge, abarongozi vyega, kandi tukaganira, tukabereka ingene ibintu vyotunganywa neza twisunze amategeko, tukisunga amasezerano mpuzamakungu n'ibindi tubona ko byo ari byo vyiza, nuko twebwe tubibona. Hanyuma hari ikigira gatatu mu ntunge, icankenegwa ni ku banyeshuri. Ni ukuri ku bwacu bosonza bakigumya. Twarabaye abanyeshuri, vyarashitse aho tugira ingorane na twebwe, cyane cyane nk'abize mu bihugu byo hanze turabizi. Bamwe bamwe twari turarungitswe n'igihugu na leta y'u Burundi, ugasanga bose gushikiriye inyuma y'imyaka 2. Ntitwace duheba amashuri, nikimenyamenya nuko turi hano twagarutse gukora igihugu nk'uko twari twarasinyiraniye amasezerano. Rero bo kwigumya, ntibace batibanga ngo habe amashuri, nibarabe ingene bo kwiyungunganya mu gukora ibyo bokora, mugabo bidatuma bibatesha ivyigwa, bitume bigabanya akanovera mu vyigwa n'ingene boshobora kuzotera imbere muri kazoza. Urakoze. Tugaruke kwa Maître Jean Samandari, nawe muri make urangiza ugira uti hakwiye iki kugira ngo ibi turiko turavuga, agafashanyo ko muri kaminuza y'u Burundi gateba kaboneke kare, inyigisho za kaminuza zibandanye zitera imbere? Mu majambo make, mugenzanje Merius yahejeje kubishikiriza. Ariko nagomba mvuge nti akamo ubu umuntu wa mbere twotera ni leta, na cyane cyane abajejwe gutanga ako gafashanyo, ingurane y'agafashanyo, no kukaronsa aba banyeshuri, aba bana Burundi bw'ejo ku gihe. Ico ni cambere, kuko mwabonye twashikirije ingaruka mbi ntawe uzigarukako iyo bitashitse ku gihe twabibonye. Aha rero ni ukugira ngo akanovera k'indero kagarukirwe, imfashanyo ibashikire ku gihe. Icya kabiri, novuga ko nka kurya akamo twagateye imigwi itatu, abavyeyi nabo nyene bategerezwa kubandanya bakora ico umuvyeyi ategerezwa gukora ku mwana wiwe, ni ukuvuga kumufasha kugira ngo amurere aheze amashuri, ejo azobe umuntu w'umugabo, umuntu w'umushingantahe, umuntu w'umupfasoni azofasha umuryango wiwe, igihugu n'amakungu. Bafashe bige nayo yokora iki nk'amashirahamwe muharanira agateka k'inyigisho? Nk'amashirahamwe duharanira agateka k'abana, k'inyigisho mu bana, twebwe turasemerera, dukebura leta ahari ingene yo kwifata n'ico yokora. Ico hanini nico tujejwe kugira ngo plaidoyer ni ugufasha guterera ivyiyumviro leta, kuko buryo umuntu aguhaye n'ivyiyumviro aba agufashije. Murakoze. Urakoze, Pierre Claver Kantabaze, uri umwigisha muri kaminuza nderabigisha Ines. Uravye uno munsi nawe akamo kawe, uravye igikwiye gukorwa kugira ngo ibi byose twagiye turavuga, ako kanovera k'indero kagarukirwe, cane cane muri kaminuza y'u Burundi turiko turavuga, nakahe? Twokora iki? Benshi babivuze, nuko agafashanyo kusunura ubwa mbere. Hanyuma icya kabiri nuko twokwibaza uti: none hotangura gufungura nde? Hotangura gufungura umwana canke umuvyeyi? Aho rero twibaza yuko rero ako gafashanyo kose uko kwangana kuza ku gihe, bagatangura uwugwaruka, hanyuma abandi bakaza mu nyuma. Ni ukuvuga abanyeshuri ba kaminuza bakabona ko aribo bategezwa guhera ko imigambi yihuta. Imigambi yihuta, kuko nukuri umuntu boguha amafaranga 60,000 tugenda ngivyo ugize, oya, bimuhe hakiri kare, afume bimunanira ariko yaturonse. Ubwa kabiri twovuga iki? Twovuga ni ukuraba abaronka agafashanyo. Nukuri birakwiye kuraba yuko babanza kuraba abaronka agafashanyo, abantu buze ubwa mbere. Hariho abana bava mu miryango ikenye, abo bana bo bashira imbere, kandi n'akafashanyo kabo kakisununura. Kandi hose ivyo biraba, la discrimination positive. Urumva gufata abana w'umukene kugira ngo ntahebe ishuri, bamuhe ivyo mutuma ashobora kubaho mu buzima bubayabaye ariko yige. Kuko tutaravye ubu, tutabigenjeje uko, tuzosanga mu minsi iza ibintu byose vy'igihugu biri mu kagwi kamwe, akagwi kangana gutya, akagwi kaba abantu usanga ubu bagize kwiga. Amahirwe yo kwiga, bakaronka n'akazi k'igihugu. Usange rero ba bana ba rukoti bamwe ba rukoti nabo basubiriye ku gatumba kurima. Mbega na cane cane ako kamo ko muri ko mubandanya mugatera leta, nivyo abavyeyi babavuze n'amashirahamwe CNDH twayivuze, abigisha namwe ko murafise uruhara? Abigisha turafise uruhara, kuko turagerageza bishoboka, aho bishoboka turagerageza gukurikirana umunyeshure, ukuntu nawe aba ameze. Nk'abo banyeshuri nk'ubu baraza ko ati: "Ndafise ingorane uyu munsi, ni jewe ndamukuwe gukinjika uyu munsi, ejo ni jewe sinaje mu ishuri, sinakoze iki, sinagize." Ukagerageza ugahoyahoya ukebuke dufatira nawe, ntutuvuga ati nk'uko ejo ntiwaje nanje ngiye. Hari ibintu ubu umuntu asigaye araba akagira akariro gakeyi, ariko natwe dutera ingorane cyane gose, kuko ihangiro twihaye usanga iryo hangiro kenshi utayishizeko kubera atari twebwe. Kandi ati umunyeshuri kubera ari ingorane umunyeshuri yagize kugira ngo kubera aba mu akora mu buryo budashimishije, tubagira ingorane. Ariko abanyeshuri bafite ingorane, tubageza ivyo dushoboye kuze kubahanura, yego, kwereka n'ukuntu bokwiga no mu ngorane. Ariko ukagaruka handi uti leta ibishizemo uruhara birashobora kugenda neza, ku gafashanyo kabo bakakaronka ku gihe. Ku gihe kandi kakizunura. Ariko vyose murabizi, vyose biva nuko ubutunzi bw'igihugu buba bwifashe. Ariko uko bimeze vyose, abo bana nibo boza imbere, kuko no muhira niwanya afise abana, ubwa mbere atangura gufungura abana, hari umuvyeyi bibuze ni umwana. Naho ya migani ngo amazi ngo akenye ngo ahiwe imfizi, oya, biya vyataye agaciro. Amazi abaye makeye ahebegwa umwana. Urakoze cyane, Professeur Pierre Claver Kantabaze, uri umwigisha muri kaminuza nderabigisha NS, kw'ishure kaminuza nderabigisha NS, ukaba waranonosoye n'ibijanye n'inyigisho. Wakoze kwitaba ubutumire bwacu. Namakoze kudutumira. Maître Jean Samandari, uri umukuru w'urunani Bafashe Bige, ni urunani rw'amashirahamwe aharanira agateka k'indero mu Burundi. Tugushimire ko washitse hano ku nama. Mwakoze kudutumira. Twari kumwe kandi na Merius Rusumo, uri umunyamabanga mukuru wa CNIDH, ni umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu. Wakoze kwitaba ubutumire bwacu. Mwakoze namwe kudutumira kugira ngo tuganire ku kibazo c'agateka ka zina muntu. Twari twipfuje kuba kumwe n'uwuserukira ubushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi hamwe n'uwuserukira kaminuza y'u Burundi canke umwe muri bo, ariko ntitwashoboye kubaronka. Bavuga ko batarabona ico boshikiriza kuri iki kibazo. Ni hano rero turangirije kino kiganiro ku nama cuno munsi. Uno munsi twariko tuvuga indero, neza na neza twariko tuvuga ubuzima abanyeshuri ba kaminuza y'u Burundi babayeho, na cane cane turavye uko agafashanyo kabo bita prêt-bourse rimwe na rimwe gateba, ahandi naho bikaboneka ko abafungurirwa mu bigo vya kaminuza y'u Burundi batera bagabanuka. Murakoze mwebwe mwumvirije kino kiganiro. Mu buhinga bw'ivyuma hari Aimé Toussaint Mitebutsi, abafashe amasanamu yari Edgar Nibogora afadikanije na Dorine Uwimana. Leonce Bitariho niwe hagarikiye kino kiganiro. Kuri micro mwari kumwe nanje Alain Désiré Bukeyeneza. Naho butaha.